بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Моаршал да шуга, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. ТӀехьарча хана наха юкъе чӀоагӀа даьржад дезал бохар яхаш дола хӀама. Саг геттара аттача даьккхад. Тахан вай программа хургья цу тема хетаяь. ХӀаьта цу хьакъехьа къамаьл дувца вай студе венав Пхьилекъонгий-Юртара имам вола Пхьиленаькъан Мухьаммад. Мухьаммад, марша воагӀалва хьо. АллахӀа беркате долда хьо укхаза хьавар. Мухьаммад, вай из саг геттара дувцале хьалха, тахан наькъа тӀа латташ да чоалхане хьалха, аьлча бакъахьа хетар сона, хӀаранена хала долаш да-кх саг вер яхаш дола хӀама. Дукха йоацаш ве нийсденна долаш дола хӀама да-кх, ший новкъа хьабоагӀаш бола нах машина дӀатӀаяь боабар, дукха дезал бой дуташ. ТӀаккха, Мухьаммад, хьога хаьттача, бусалба динагахьа диллача Дала саг са лорадар мел деза лаьрхӀад, мел лерхӀаме оттадаьд? الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Вайна ма харра, из хӀанз цу наькъа тӀа латташ долаш дола хӀама чӀоагӀа чоалхане латташ да из вай мехка, бакъдар дийцача, дукха дийцадаь дийцад из. ХӀаьта дийцадале, цхьа кӀаьдвенна саца йиш йоацаш болх ба из, хаттар да из. Кердаха дезаш даим. Цудухьа уж хӀамаш чӀоагӀа нийслу вайцига. Уж хӀана нийслу уж аьлча, нийслу вай Дала, пайхамар яхаш долаш дола хӀама, вайга деш дола кхайкарал вай хьаде ца тугандеш, вай кагийча наха хьаде ца тугандеш. Вай дийшача наха, вай хьаькъал долча наха шоашка яхар де цар ца тугандеш хьанийслу уж хӀамаш. ТӀаккха хӀанз дукха ха йоацаш нийсденнад кхаь сага са къайладоалаш. ТӀаккха сага са лорадар яхар бусалба динагахьа сага сий лорадар, сага цӀий лорадар, сага рузкъа лорадар, тӀакховдар, неприкосновенный аьле оал-кх эрсий меттала аьлча. Юхе ваха йиш йоацаш кхо хӀама да уж саго лораде дезаш чӀоагӀа. ХӀана аьлча, цунгахьа Къуръан аяташ дехкад, дукха пайхамара къамаьлаш дехкад, عليه الصلاة والسلام, бусалба сага са лорадаргахьа. ТӀаккха цудухьа бусалба саго, хӀара бусалба саго уйла е езаш, Даьллахьа, фуд хьогӀ аз де дезар, фуд хьогӀ согара доагӀар, фуд хьогӀ аьнна, хӀанз цу наькъа тӀа лелаш хилча, машенаш лелаш болаш болча наха, уж машенаш вай мел хехкача хана цӀерчоа, уж машенаш вай хехка мел хехкача хана, кӀезига-дукха нийсденна, уж хӀамаш ца нийсделча, хетаргахьа вайна юкъе деррига из вайна дӀадоаккхалургда аьлча бакъ дац, но цига денз цхьа вай сагот хуле цу тӀехьа. Ӏаьдала болхлой, иштта лелаш бола нах, водителаш, дерригаш вай сагот хуле, уж проценташ дӀакӀезига е могаргда вайна, ма хулла. Из хӀамаш, уж хатараш, хӀамаш дӀакӀезига де тарлургда вайна уж. Деррига дӀадоаккхалургдац вайна из. Цудухьа цу кагийча нахага бокъонца дехар дар, уж машенаш сиха ца хехкар, хехкачо по правилам уж лелаяр, Ӏаьдало Ӏооттадаь долаш дола низам лорадар, из моттиг вай лораеш хилча, вай нах бовргбоацаш, уж авареш хургйоацаш оттадаь ма дий, уж мел долаш дола хӀама. ТӀаккха хьо цу доазон хьо тӀехьа вувлаш хилча, зуламхо ва хьо тӀаккха. Зулам леладу Ӏа. Ӏаьдало хьона Ӏооттадаьча зуламан хьо тӀехьа, доазон хьо тӀехьа вувлаш хилча, зуламхо ва хьо. А зулам бусалба динагахьа чӀоагӀа во дийцад. Элчано аьннад, عليه الصلاة والسلام: «الظلم ظلمات يوم القيامة». Зулам яхар кхоана доагӀаш къематдийнахьа боадонаш я из. Боадонаш яхар фуд хьона, хьо кӀалвутаргвола хӀама да-кх из кхоана доагӀаш къематдийнахьа. ТӀаккха хӀанз цунах цхьа къамаьл да-кх, Элчан къамаьлах цхьа къамаьл да-кх, عليه الصلاة والسلام: «Муфлис яхар малув хой шоана?» — аьнна, аьлар, аьнна. Абу ХӀурайрас дийца хьадис да из, Даьла раьза хилва цунна. «Муфлис яхар малув хой шоана?» — аьнна, аьлар, аьнна, Элчано, عليه الصلاة والسلام. Асхьабаша жоп делар, رضي الله عنهم: «Де, муфлис яхар тхона гарга рузкъа доацаш, цхьаккха портал йоацаш вола саг ва из», — аьнна, жоп делар асхьабаша. ТӀаккха Элчано юха белгалдир царна: «Муфлис яхар кхоана доагӀаш къематдийнахьа хьавоалавергва из, ламаз хургда цун, марха хургда цун, закат хургда цун, дика хӀамаш хургда цун, цига денз цхьа во хӀамаш хургда цун. Цхьаццанена гӀийбат даь хургва из, цхьаццанена теха хургва из, цхьаццанена цӀий Ӏодахийта хургва из, цхьаццанена доацар дийца хургва из. Иштта саг хьавоалавергва, цо зулам даь болаш бола нах хьабоалабергба. ТӀаккха кхоана доагӀаш къематдийнахьа дирхӀамаши динараши хургдац, дошо, дото ахчаш хургдац. ДӀа-хьа телаш ахчаш хургдац тӀаккха. Наха Ӏа дӀа-хьа луш долаш дола хӀама, Ӏа даь дика хӀамаш дӀатела дезаш хургва хьо наха. Цудухьа цу зулам деш наха, уж нах хьабоалабеш, царна ший дикаш дӀатедда цо. Нагахьа санна уж дукха хуле, геттара уж дукха болаш, дӀадала дика доацаш вусе, цар во хӀамаш, цар къинош укхунна хьатӀакхувсаргда. ТӀаккха из къиной мухь ийца жожагӀате чукхоссаргва из, аьнна, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ХӀанз цхьа къамаьл хилча а, кхы дӀахо цунгахь дукха ма дехкадий къамаьлаш. Дехкад чу. ХӀанз цхьа къамаьл хилча, цу цхьан къамаьлах уйла йича, даим долаш дола Ӏазап яхар, даим долаш дола жожагӀате яхар хила деций из сага, мишта ловргда из? Тахан дунен чухьа кӀезига вайна хало хилча а ламача мог вай. ТӀаккха мишта ловргда из? Дала лорадолда вай. Цудухьа чӀоагӀа уйла е езаш болх ба, чӀоагӀа вай юкъе даьржа хӀама да, особенно дӀа зӀамига болхача хана, иштта чӀоагӀа кегий нах чӀоагӀа мокх эст. ХӀанз цхьа ваӀда даь, цхьа хӀама даь нах вӀашагӀкхийтта, цхьа моттиг е, цхьа болх ца бой, кегий нах корзагӀа чӀоагӀа баьнна, герзаш чӀоагӀа детт. ТӀаккха даггара сабар де аьлча, иштта аьлча, из моттигаш нийслу, уж машенаш муха хехкаш чӀоагӀа. Цхьа хӀама ца дой дӀадоацаш, Ӏаьдала болхлоша а, вешта болча наха а, бусалба наха а цхьа хӀама ца дой дӀадоацаш дӀакхаьчад вай хьал. Дала дикан тӀа дӀадерзадолда. Амин, амин, Даьла раьза хилва. Баркал, Мухьаммад, Мухьаммад, хӀанз тӀаккха вай къаьстта тахан вай дувцалехьа дола хӀама дар-кх из саг геттара яхаш дола хӀама. Цу хьакъехьа хетта хаттар дар вай мехкахошка дайта, из бусалба динагахьа долча, саг геттар мишта хила доагӀа, из белгалде вайна йовлаца. Саг геттар, Адам пайхамар хана денз цхьа саг йоалаяр, саг геттар яхаш хьадоагӀаш да-кх, эрсий меттала аьлча, вечный тема я-кх из. ТӀаккха саг геттар, саг йоалаяь, саг ваха-вахаш, дезал маьлха баьха, цу дезалашка хьожаш, саг вахар дикагӀа да. ТӀаккха, соответственно, саг геттар дика хӀама дац из. Саг геттар яхар из дика хӀама дац из, саг ваьхача, саг тора волча, кхалсаго ший де дезар деш хилча, къонахчо ший де дезар деш хилча, шоай-шоай обязанносташ цар дала хьалхашка кхоачашъеш, шоай-шоай декхар цар кхоачашдеш, уж бахаш хилча, чӀоагӀа хоза дар. ТӀаккха из да-нана къаьстача метте, уж дезалаш цхьа дог ийша хул. Дезалаш дог ийша хул, цхьа полноценный хилац цар хӀама. Цудухьа Элчано дийцад, Ӏалайхи ссалату вассалам: «أبغض الحلال عند الله الطلاق». Даьла раьза воацаш, Даьла раьза воацаш аьлча хӀама хой, из дика хӀама доацилга. Даьла раьза воацаш, Дала могадаьча хӀамах хӀама да саг геттар. ТӀаккха цхьайолча хана уж мар-сесаг шоайла тара ца луш, цхьаккха дича мотт тара ца луш, укх марас аьннар сесага ца мегаш, сесаго аьннар мара ца мегаш, иштта моттигаш хул цар. ТӀаккха цу мо метте уж вӀаший тарлуш ца хилча, дӀа-хьа вӀаший къаста безаш нийслу цар. ТӀаккха цхьаькха цхьайола моттиг хул, кхоалагӀа волча саго цу юкъе чулелхаш, уж мар-сесаг шоайла мегаш доллашехь, кхоалагӀа волча сага из ца мегаш, цар бах ца буташ моттиг хул. ТӀаккха из кхоалагӀа вола саг чӀоагӀа соцаре бакъахьа вар, цу юкъе чу ца гӀертаре бакъахьа вар, уж бах болаш хилча, уж мегаш хилча, шоайла дий хьона, уж мегаш хилча, уж бахийтача, дикагӀа дар из моттиг яр. ТӀаккха цига денз цхьа дӀа саг йоалае воалл со аьнна, нагахьа санна саг йоалаяр хинна ют аз аьнна санна из хеташ вале, саг йоалаяр хинна из йита езаш моттиг яц цун, хӀана аьлча Дала хьона могадаьд цаӀ, шиъ, кхоъ, йиъ саг йоалае могаяьй хьона. ТӀаккха из йита-йита йоалае езаш мичай из? Из йоллашехь хьайоалае, шиъ хьайоалае, кхоъ хьайоалае, Ӏа нийсхо лелаергьяле, нагахьа санна хьай къонах вале, хьай са а дале, моттиг яле, из йита-йита йоалае езаш мичай из моттиг? Иштта цудухьа дика хӀама дац из, саг йитар яхар дика хӀама дац. Дика хӀама да уж бахар. ВӀаший шоай декхараш кхоачашдеш, уж бахар, хоза шоай дезалашта хоза хьехар деш, уж бахар эггара дикагӀа дола хӀама из да. ХӀана аьлча Даьла раьза воацаш, Дала могадаьча хӀамах хӀама да из аьлча, тӀаккха дика хӀама мичад из? Да, дац. ХӀанз товр хьа дер-кх из йитина зерг йоацаш, юташ нийсхо аьнна цхьацца моттигашца цхьана. ТӀаккха из юташ хилча, Дала мишта йита йоах из? Къуръан чу белгалдаьдий, мишта йита? «وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما منه», укх оагӀорахьа, укх къонахчун оагӀорахьа хьакам яхар из малув аьлча, цхьа хӀама къоастаде ховш вола, цхьа хьаькъале саг ва-кх из. Укх оагӀорахьа цхьа хьакам вахийтувла, кхалсага оагӀорахьа цхьа хьакам вахийтувла. Иштта уж шиъ вӀашагӀкхийтта, вӀаший къоастадолда цар из аьнна, Къуръан аят да цунах хьадайта. ТӀаккха цар фу де деза аьлча, ши саг вӀашагӀкхийттача, цу кхалсага оагӀорахьа вари, укх къонахчун оагӀорахьа вари, шоайла вӀашагӀкхийттачул тӀехьагӀа, цу юкъе новкъа долаш дола хӀама, цу юкъе хасталуш вар малув, цу юкъе саца везаш вар малув, цу юкъе сабар де дезаш вар малув, сабар дулларгдолаш вар малув, уж вӀаший хьожаргба уж. Хьажа-хьажа, цу юкъе валлахӀи аьттув бале, «إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما». Нагахьа санна уж шиъ дикадар де ловш вале, йоах Дала Къуръан чу. Из марсецига дикадар де ловш уж бале, Дала дикадар дергда царна юкъе. ТӀаккха иштта уж хӀамаш, уж проблемаш решить яь, цу шин саго, ер да ахар новкъа дар, е моттиг дӀаяккха еза или е моттиг хьатоае еза аьнна, иштта вӀаший уж ши саг шоайла дагаваьнна, цу юкъе дикадар хьадергда цар. Нагахьа санна цхьаккха оагӀорахьа уж тарлургболаш беце, дӀа-хьа къастабе безаш хул уж. ХӀана аьлча, из дӀа-хьа къастар дикагӀа долаш хул цар цхьадола хьал. Цудухьа Дала могаденна дар из, цхьан тайпара из кхыйола выход йолаш хилча. Кхыйола ден аравала моттиг йолаш дац из, цудухьа Дала могадаьд из. ТӀаккха цхьайола моттигаш хул цу сесаго яхар ца деш. Яхар ца денна дар, сога баге етт, е аз яхар дац, е аз аьннар мегац аьнна хеташ моттигаш хул. ТӀаккха цу моттиг, из моттиг Дала Къуръан чу белгалдаьд. «واللاتي تخافون نشوزهن», нушуз яхар фу аьлча да, кхалсаг духьалъялар да-кх из, укх маро аьнна долаш дола хӀама ца мегаш, ца мегар да-кх из. «فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن», аьнна, Къуръан аяташ да-кх уж вай хӀанз дувцараш. Эггара хьалха, нагахьа санна из духьалъяьнна моттиг хуле, эггара хьалха хьехар долда цо цунна. Унах цкъа, шозза, кхозза, диъазза хьехар деш моттиг хийла цунна. Нагахьа санна из хьехар деча хӀама ца хуле, цунца хийла воалл из, цунцара мотт къоастаболба цо, хийла воалл из. Цхьа иштта, цхьа тасса дий хьона, со ца хилча, из цӀен-да ца хилча, хала ма дий кхалсага, тӀаккха фусам-нана ца хилча, маӀа сага хала да. Из мо моттиг цунна ховргдолаш, кӀезига цо осознать дергдолаш. Иштта гаьнавала. КхозлагӀа цунна хӀама ца хуле, кӀезига иштта човхаеш цунна хӀама тоха йиш йолаш ва фусам-да. Цхьа геттара чӀоагӀа тоха йиш йолаш вац цхьа из кӀалйуташ. ДӀахо цхьа из кхераш никъ тӀехьа, цхьа из цо яхар де долча никъ тӀехьа кӀезига иштта човхае йиш йолаш ва из. Иштта цу порядках из де из юха. ТӀаккха саг йитар яхар крайний, цхьа геттара чаккхенга баха болх ба-кх из, крайний мера я из. ТӀаккха сихвала мегаргвац, цу хӀамангахьа сихвала мегаргвац, геттара дика хьажа-хьажа, уйла е. Цхьайола моттиг хул, уж мар-сесаг къаьстачул тӀехьагӀа, дӀа, уж цхьана баьхарий, цхьан бетта дале, шин бетта дале, уж баьхача кӀезига цар уйла еш, кӀезига цар уйла хувцалуш, дегӀан ер дош дац, дика вахар со аьнна, укх цӀен-даьна хетар лу, тӀаккха укх кхалсага дегӀан цӀен-да ца хилча, моттиг ца хилча, хала ма да аьнна, цунна хетар лу, иштта из моттиг царна ховргдолаш. ТӀаккха бераш дале-м, хӀаьта-вета, дехар хургдар са царга, сатохар царех, сатохаргдолаш, хӀана аьлча цу берий бехк мичаб, царна да а веза, нана а еза, тӀаккха да веце, фу бер хургда из, нана еце, фу бер хургда из, ноанахой беза цун, даьхой беза цун. Иштта уж моттигаш, уж бераш дог ийша хургдоацаш, цу берий духьа кӀезига сатохар, сабар дар чӀоагӀа дехар хургдар. Мухьаммад, мехкахой дайтадар ер хаттар. Дукха наьна ухийтар, хӀаьта тӀехьа дукха йоацаш дайтадар хаттар, бахьан доацаш, кхалсаг юташ моттиг нийсву-кх, цхьаккха бахьан доацаш, цхьацца лоадам боаца хӀама тӀагӀолла дани. ТӀаккха хетташ я кхалсаг, бехк боацаш йита хилча кхалсаг, из юттачунна, из юттарга шийна ховш хьа ца оалаш ваьгӀа кхалсаг яле, маӀа саг вале, цунна къа ховш деза йоах, ма къин чу болхаш ба уж. Саг йитар, именно из факт, сам по себе факт, хӀанз из саг йитар яхаш йола факт, кхы къа хул аьнна, цхьа къа хул аьнна белгалдаь хӀама дац, но цига фу хургда аьлча, да, из йиталехьа, йитачул тӀехьагӀа цхьа харцонаш лелаеш, цхьа харцо ювцаш, цхьа футтарей гӀерташ, цхьа уж мо хӀамаш хул-кх цу юкъе, хилац тӀаккха. Да, берашта да гоама ве гӀерташ нана хул, е нана гоама е гӀерташ да хул. ТӀаккха уж хӀамаш мегаргдолаш хӀама дац из, хьарам хӀамаш да уж. Бусалба сага хьайна хьалеладеш мегаргдоаца хӀама бусалба наха дӀалеладар хьарам да, къа долаш да. Цудухьа из хӀама, цу хӀамах чӀоагӀа лоравала веза. Цу хӀамах чӀоагӀа лоравала веза. ТӀаккха Дала Къуръан чу ма йоахий: «الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان». Саг йитар шозза да шоана, шозза из йитачул тӀехьагӀа, е дий хьона дикаца вахаргва из, е дикаца дӀайохийтаргья цо из, йоах. Цунна дезаш дола хӀама дӀа а денна, цун дог хьаьста дӀайохийтаргья цо из, е дикаца вахаргва из, йоах. ТӀаккха уж моттигаш къа хулаш, нагахьа санна харцон тӀехьа, цхьа харцо чакхйоаккхаш, футтарей лелае гӀерташ, цхьа ца доагӀар дувцаш, хьай йишийга дийцача мегаргдоацаш дола хӀама наьха кхалнахаца Ӏодувцаш хуле, уж мо долаш дола хӀамаш Ӏодувцаш хуле, къа хургда хьона. Къа хургда. ТӀаккха цу юкъе цхьа водар де гӀерташ, уж къоастабе гӀерташ, уж бахача цхьа во хеташ волаш вола саг, цу юкъе дий хьона мотт бетташ волаш вола саг, из цунна къа хургда, ший даьча къинага хьежжа къа хургда, цунна лоравала везаш хӀама да из. ТӀаккха саг юташ волча саго, дукха моттигаш нийслу вайцига хӀанз. Укх юкъе тоам болаш да-кх из хьоадича. Саг йита аз аьле оал тӀаккха. Масазза йитай Ӏа, иштта кхозза аьннад аз, кхозза йитай аз, аьле оал. Ай, кхозза хӀана оал Ӏа аз, цӀи аьлча ют ма лой саг. Кхозза хӀана оал Ӏа аз, хьай никъ бутт мича бутт Ӏа аьлча, цу кегийча наха тӀаккха юха долаш ма дий из, кӀира далалехь, ши кӀира далалехь. Дехке а ваьле, юха мишта йоалаергьяр из, юха мишта йоалаергьяр из, кхозза аьннад аз, кхозза йитай аз. Ай, хӀана аьннадар хьога из кхозза йита? Де, иштта фуннагӀа даьчо аьннадар сога. Юхе латташ волча цхьан гаргара саго кхозза дӀаала аьле аьннадар сога. ТӀаккха из кхозза аьле, из юхайоалае безам болаш, из юхайоалае никъ боацаш, никъ боацашехь из юхайоалаяь моттигаш вай мехка нийсъеннай. Никъ боацашехь. ТӀаккха цу сага къа а хургда, из цо, из болх цунгара баьлча, цунна къа а хургда, цун далгарга уж марсесаг а хургдац. ТӀаккха кхераме хӀама да, цудухьа цу деша лоравала веза. Нагахьа санна ше йитанза цӀегӀа веце, цкъа мара ала йиш яц цо из. Цкъа мара ала йиш яц цо из. Ший безам бале, из юха ца йоалаеш Ӏе йиш йолаш ва из. Обязательно кхы кхозза ала дезаш дац. Юха ца йоалаеш. Ну, тӀехьа дехке ваьнна цун моттиг хуле, юхайоалае никъ хул цун, никъ бут цун. Цудухьа Дала шийна кхозза енна йола бокъо цкъа аларца юха ма е, цу кегийча нахага бокъо дехар да, юха ма е цу дешах лорале. Из йитар яхаш долаш дешах лорале. ХӀана аьлча далгарга дика хӀама дац шоана, сиха ма ле, сиха ма ле, сабар де. Да, цхьайола моттигаш хул, вай дӀаьха лой къамаьл, цхьайола моттигаш хул, сесаго хьай къонах хуле, со Ӏа йитта аьле, тӀаккха. Ер корзагӀваьле, цӀен-да ваьле, къонах хиле ют тӀаккха. Из харцахьа да. Из йитай аьнна къонах хилац. ТӀаккха цу кхалсаго хьай къонах вале, да, лакхера Ӏокхоссале аьлча, Ӏокхоссалургмича ва из. Е хьай къонах вале, да, цхьа во хӀама де аьлча, дергдац цо. Да, эгӀа саг иккха Ӏовдал къамаьл да-кх, укхо дерригӀа Ӏег ма йий ца деш. Да, уммача метте хӀана деш да цо из, масала? Хьай къонах вале, Ӏа йитал со аьннад. Из йита езаш вац из, из цо аьннадар яхаш. Ӏовдал къамаьл хьадаьдар яхаш, цунна духьал Ӏовдал поступок е езаш вац из. Лоравала веза цу мо хӀамах, хӀана аьлча кегийча наха юкъе дукха нийслу уж хӀамаш. Дала вайна юкъера дӀадоахалда уж. Амин, амин. ТӀаккха из товр хьоадаьр аз, Мухьаммад, из марсесаг къастар-м, цхьацца бахьан долаш къастар-м вой, амма бакъда цу бусалба дезале къа да аьнна. ХӀанз из дезал бусалба дукха моттигаш нийслу-кх, из дезал дӀа а баьхе, даьша кхалсаго телефон етташ, шарӀе ухаш, дезал хьабаха яхаш. ХӀанз из хьаьнга волча хана из дезалхо къаьстачул тӀехьагӀа хьанийса вусвеш ва, боарам бий цунгахьа оттабаь шарӀо? Ба де, боарам ба цунгахьа. Бакъдар дийцача, уж къастанза ба-боацаш, уж къаста бале, ший-ший хьакъ да цига лораде дезаш. Да ва яхачо лораде деза хьакъ, нана яхачо ший-ший хьакъ лораде деза. Къаста тхона дӀа-хьа багӀаш болаш мича ба? Болаш бац уж. ТӀаккха цун хьакъ даьна тӀа да, цу берий хьакъ. Цар хьакъ лораде дезар да ва. ТӀаккха цо фу де деза цо? Даа, мала, тӀадувха, царна тхов кӀиле Ӏалаш е еза цо. Даа дала деза цо царна, мала дала деза цо царна, цамогаш хилча больнице дага деза цо уж. Цун счётах хила дезаш да из. ТӀаккха нанас из болх шийгара хьабича, хӀана аьлча, нанас из болх шийгара хьабича, цу нанна цунах маьл хургба, из цо дарах ший дезалашка уж хьажарах, моттиг ярах. ТӀаккха дезалаш хьанца бутаргба уж аьлча, нагахьа санна цу нанас цу дезалашца ягӀаргья со яхе, из нана ют, цу дезалашца ют из. Къоастац, къоастае йиш яц из, бусалба динагахьа нанеи дезал къоастабе йиш яц. ДӀа уж бераш доккха хинначул тӀехьагӀа, 7 шу даьнначул тӀехьагӀа, 8 шу даьнначул тӀехьагӀа, цу берашка хаьтта-хаьтта, хьанца Ӏадда хьо аьнна, даьца Ӏадда яхе, даьца дут, наьнаца Ӏадда яхе, наьнаца дут. А 7 шу, 8 шу даллалца йолаш йолча хана чухь наьнаца дуташ, цу нанас леладергда аз яхе. Нана къоастае, хӀана аьлча, наьна кулг чӀоагӀа деза царна. Даь кулгал чӀоагӀа деза, наьна кулг чӀоагӀа деза царна. ТӀаккха цу наьна дикагӀа вӀаштӀехьадоал цу берашка хьажа. Цудухьа счёт, царна деш дола напагӀа укх даь счётах хургда, царга хьажар нанас леладергда. ТӀаккха тхов кӀиле Ӏалаш е еза цо, ше раьза волча метте, цу дас ше раьза волча метте. Иштта царна даа-мала лоаттаде деза цо берашта. ТӀаккха цу кхалсаго юртара юрта дага йиш яц уж бераш, цу даь пурам доацаш. Иштта цу дас, дий хьона, бер дӀадугаш хилча, дийнахьа дӀадигача, бийсанна юхадоаладеш, кӀира цкъа дале, шин кӀира цкъа дале, бер дӀадигадий цо, масала. Бийсанна юхадоаладе деза цо из бер. Нагахьа санна укх нанас пурам лой, бийса яккха мегаргья аьнна, пурам лой, тӀаккха бийса яккхийта мегаргья. Иштта уж бокъонаш я, тӀаккха цхьайола моттигаш нийслу, кхалсаго ше йитачул тӀехьагӀа укх даьна, укх ший цӀен-даьна футтаре е гӀерташ, цу берашта из да гоамвеш моттигаш нийслу. Из хьарам да, из динагахьа бокъо яц. Да, дукха дер жам царна дойн хьанаш тӀехьа. Ший да гоамве бокъо яц цунца. Дала хьалхашка жоп дергда цо цунах, из да цо царна гоамвича. ХӀана аьлча цу берашта да веза, мел из во вале, цу берашта нана еза, мел из во яле. ТӀаккха из да Ӏа царна гоама вича, уже дог ийша хургда из бер. То же самое, из нана Ӏа царна гоама йича, дас, дий хьона, нана гоама йича, из дог ийша хургда бер. Цудухьа из бокъо яц. Уж бераш дита-дита, шоай лоӀаме дита-дита, дас, нанас шоай хӀамаш шоаш къоастаде деза. Шоаш къоастаде деза. Кхычахьа дани къоастаде деза цар. Цу берашка гӀолла дани шоай эгӀазло цӀа ца гӀерташ. Дала дикадар долда вайна. Амин. Амин. Мухьаммад-Ӏаьла, аз хов баркал, тӀехьара цхьа хаттар дар, ер дукха хетташ да, хьалха программе дукха дийцад ер. ХӀаьта наха юха кердадаккха аьле, из хоатта ма гӀоттий. Из воӀ саг йоалаеча хана, йиӀиг маьре йодача хана, масала, къаьстта багӀаш хилча, из да тӀахов декъар веце, маьре йодача хана, масала, къаьстта йиӀиг маьре йодача хана дукхагӀа хӀама нийсву из, тӀахов декъар вий из, напагӀа вахьтий, из декъар хиларах тара. Из тӀахала цхьа цун аьттув болаш хуле, хӀанз цу даь аьттув болаш хуле, из цига хьа а ца воагӀаш, цхьа эгӀазваха из моттиг лелаяр харцахьа ма дий цунна. Ну, цхьайола моттиг ма хулий, цӀагӀа воацаш, тӀакхаьча аьттув боацаш хул. Хул. Цхьайола моттигаш. Из ший бехказло йолаш ма дий. ДӀахо цига тӀахилча бакъахьа ва из, хӀана аьлча, из тӀахилча кхоачаш хургда из, хӀана аьлча да, да ва. Из йоӀ маьре йодача хана цунна жоп дала дезар да ва, цунна мах бе безар да ва. Из да дийна волаш кхычунга вала йиш мича цунна? Яц, нагахьа санна из да фасикъ саг веце. Из да дийна волаш, хьаькъале волаш из вале, цу даьгара хила деза из мах бар. Нагахьа санна из фасикъ саг веце. Фасикъ саг яхар фуд хьона, ламаз ца деш, дӀа къаракъ мелаш, иштта, дий хьона, цхьа Дала, пайхамара яхар кхоачаш ца деш лелаш из саг вале, тӀаккха бусалба дино ше дӀавоаккх из, вилаятах дӀавоаккх из. Кхы саг оттаву тӀаккха. ТӀаккха даьна эхь деций, ший дезалхочоа, ший дезалхо, ший йоӀ маьре яхийта йиш яц, мах бе йиш яц яхар даьна эхь деций, цудухьа дезал кхийнача наха, къоначарна ирча хӀама да из, цул ирча да из кӀезига ха яхача наха, дезал кхийнача наха эхь да, къаракъ мелар эхь да, ламаз ца дар эхь да, цу мах бе мегаргволаш вац хьо аьнна. Ӏа тоба ца дой, масала, цо дег чура тоба дича мегаш хургда цунна из. Цхьа тӀагӀолла дани хабар дувцар доацаш. Мегаш хургвац хьо, Ӏа тоба ца дой аьнна, шийга хьаалийтар эхь деций къонахчоа, сехьа аьлча. 40 шу даьнна, 50 шу даьнна, 60 шу даьнна хӀаьта-вета а. Е вувца-вувцац 60 шу даьнна. ТӀаккха из мо хӀама тӀахила веза да. ВоӀ саг йоалаеча хана хила веза, йоӀ маьре йодача хана хила веза. Цу мах бе мегаш хила веза из. Нах бехкаш доахаргдоацаш, дезал кхийнача сага геттара эхь, чам боацаш да из, Далла гарга хоза дац цунна из. Из мо хӀама леладар. Цудухьа ма хулла дехар дар саго, дий хьона, тоба дар, дехке валар, ший дезалашка хьажар, ший дезалашта доал дар, дехар дар бусалба нахага. Дала товфикъ лолда вайна. Амин. Даьла раьза хилва, Мухьаммад, баркал. Мухьаммад, вай программа ерзаеш тӀехьара чакхдоалаш, мехкахошка кхайкхар деш. ХӀанз дукха авареш ма йий вайна, никъ тӀа вац чӀоагӀа чоалхане хьал да-кх из, цу хьакъехьа йистхургва. Даьла, со йистхилча, деррига вай беррига мохк йистхилча хӀама доацаш, иштта эттад из хаттар. Дукха нах бов вай, цу авареш дукха нах боабу вай мехкахой. ТӀаккха бовраш дукхагӀа кегий нах ба вай. ХӀана аьлча тӀехьабелхале кегийча нахагахьа ма йий боккхагӀбараш массахана мича бах. Хьалакхийна дӀа а этта, вай мохк лелабе безараш, шоай дезал лелабе безараш кегий нах ма бий. Цудухьа боккъала дехар дар кегийча нахага. Уж машенаш шоай Ӏаьдало оттадаь долча низамах цар хехкар. Сел уж сиха ца хехкар. Сел низам цар дохац ца дар. ТӀаккха из мо шортига вай долхаш хилча, машена бехк мичаб из, машен сиха дӀайода, Ӏа дӀаяхийтача шортига йода из. ТӀаккха цудухьа шортига хьо водаш хилча, дӀатӀакхийтача чӀоагӀа кхетаргвацар хьо. Саца а вӀаштӀехьдаргдар. ТӀаккха хьона духьал саг тӀавоагӀаш хилча, машен юстара яккхар аьттув баргбар. ТӀаккха геттара хьо машен хахка водаш хилча, масала, цу тормозах тийша аьнна, сел стопроцентно цу тормоз чӀоагӀа ма йий са, тормозах тийша ва-кх со аьнна хила а моттиг мичай вайна, хӀана аьлча любое время отказ де йиш йолаш ма йий из тормоз. ТӀаккха цига иштта метте хӀама хулий уж дика доацараш, кегий нах ма бий бовш латтараш, тӀаккха къа ма дий наьха. ТӀаккха сага сакъердалар яхар, хьай кара сага сакъердалар яхар доккха хӀама ма дий из. Дала Къуръан чу ма хьоахадаьдий из, даим йолаш йола жожагӀате оттадаь долаш дола ши къа да, керастал, саг вер яха. ТӀаккха лоӀаме вац аьнна вай аьлча а, дий хьона, лоӀаме вац аьлча а, ай, къаракъ менна хьо хилча, е цхьацца молхаш йиа хьо хилча, сийна цӀи яьлча санна Ӏа машен хехкаш хилча, дӀааьннар Ӏа яхар деш ца хилча, кхы лоӀаме вац ала моттиг яц цига, бакъдар дийцача. Сел чӀоагӀа лоӀаме воацаш вац хьо. Кхы специально, дий хьона, саг гургва аз аьнна, хьо араваьнна веце, сел лоӀаме воацаш вац хьо. Цудухьа Дала, пайхамара хоаттаргда вайга из. КӀалдусаргда вай. Боккъала дехар дар кагийча нахага, машенаш шортагӀа хехкар, нах ца боабар, зуламаш ца леладар. Дерригаш, дий хьона, цхьа доацача бахьанах хьаийце вай мехкара нах, дий хьона, дийша нах цхьацца, цхьа доаца бахьан вайна дунен тӀа ховргдоаца, вай дунен тӀа кхетаргдоаца хӀама къовса хьож вай цхьайолча хана. Уж хӀамаш дита а дита, дунен тӀа вайна кхетаргдоацаш дола хӀамаш дита а дита, боккъала хьал е мо долаш дола зуламна тӀа а дирза, дерригаш цаӀ верзарах тарра, дерригаш тӀа а дирза, цунца цхьана дов лаьца, из хӀама дӀадоаккхаргдар вай юкъера. Уж во хӀамаш дӀадоахаргдар вай. ХӀанз уж молхаш мелаш дола хӀама, цу тӀа гӀолла дӀа дукха авареш хул. ХӀанз из дӀадоаккхаргдар вай. Уж авареш дола хӀама дӀадоаккхаргдар вай. Масала, тӀаккха кхы дӀахо долаш дола хӀамаш дӀадоахаргдар вай, во хӀамаш. ХӀанз саг йитар яхаш дола хӀама дукха даьржад вай мехка. Уж во хӀамаш дӀадахаргахьа вай мехка юкъера, цу тӀехьа къахьегаргдар вай массараш а. Уж дӀа цхьа вайна дулларгдоацаш дола хӀама де ца гӀерташ, хьаькъал долаш волча сага белгало я аьннад-кх шийна дулларгдоаца хӀама, из дувца ца дувцар, из де ца гӀертар. Цудухьа вайна дулларгдола хӀама, цу духьал тӀом баь, цу духьал дов даь, из хӀама тоаде хьожаргдар вай. Дала товфикъ лолда вайна, Дала дикадар долда вайна. Амин, амин. Даьла раьза хилва, Мухьаммад, баркал укхаза хьавара, хаттара жоп далара, АллахӀ раьза хилва хьона. Хьамсара мехкахой, экрана бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп доагӀаш да шоана. Лакха волча АллахӀа вӀаший деза, вӀаший дашар лолда вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.